apodan gabos na magkaburunyog sa pagtubod, asin sa pagtaunin tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini, na inako niya to bilang Diyos non na balaog.
Sa liturhiya na sa tuyang pinagseselebrar, ipinapagirumdum sa tuya, nakaipuhan na pakusugon yato, ang pagtubod ki Kristo, asin akuon siya, ninudok sa buot. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangingenotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios asin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang uyan ang oktaba o akawalong aldaw, pagkatapos kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Asin sa tuyang pinagsaselebrar mo niyan, ang Diyos no na pagkahirap. Padagos tang hagadon sa kagurangnan, ang biyaya ning pagtubod, ang ani kita maging pusog
sa likod kan sa tuyang mga pagduwa-duwa, pag-aalangan, sa tuyang pagpahayag, kan sa tuyang pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Matugang akontan sa tong makasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar ang mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa to mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa nakakatulungan sa mga taong marahayran mo. Mamibig kita, O Diyos, indaig sagkod na pagkahera, na nagpapalaad kan pagtubod in banwaan na pinabanal para sa imo, sa tabang mansana kan Fiesta Pascual, patalubuan biyaya ni tinaw mo,
Tanganing gabos makarurop kan maninigong donong, nahuli kay ni sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namon dagiraray sa espiritu, asin tinubos kan dugo, uli ka so Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Mahigos na inutob kan mga apostoles, an sa indang mga katungdan sa komunidad, ninhuli sa pagtubod kan mga tao, kadakol ang nadara ki Kristo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dakol na mga milagro asin nga ngalasan ang ginibo kan mga apostoles sa mga tawo. Sindagabos nagkakatiripon duman sa portiko ni Solomon. Mayo ni nangahas na mag-ayon sa sainda, alagad umaw sinda kan mga tawo. Orog na nagdakol ang mga nagtubod sa kagurangnan, mga lalaki asin mga babae. Sagkod ang mga naghihelang, dinadara sa templo, asin ibinubugtak sa mga higdaan, tanganing pag-agi ni Pedro an sa iyang anino makaabot sa inda. Ang mga tawo nagtitiripon hali sa mga banwa na nasa palibot kan Jerusalem. Daraan mga naghihelang, asin mga pinapasakitan kan mga maraot na espiritu, asin sinda, gabos nagkakaurumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang sa tupong simbag, magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon, ang sa iyang pagkamuot, daing kasagkuran. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon, an sa iyang pagkamuot, daing kasagkoran. Magsabihan ng Israel, ang sa iyang pagkamuot, nagdadanay sa gud paman. Magsabi ang harong ni Aaron, ang sa iyang pagkamuot, nagdadanay sa gud paman. Magsabi ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, nagdadanay sa gud paman. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon, an sa iyang pagkamuot, daing sagkoran. Magpasalamat kamo sa kagurangnan, ang gapo na isinisikwal kan mga paratugdok, na ginhariging gapo. Gibo ininin kagurangnan, inianaldaw na ginibonin kagurangnan, sa tong ipagrokyaw, asin ipagugma. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon, an sa iyang pagkamuot, daing kasagkoran. Ligtasan kami kagurangnan, nakikimaherak kami sa imo. Paladan ang nagdigdi sa ngaranin kagurangnan. Inuumaw mi ika sa rongnin kagurangnan. Siya sa tong Diyos, tinawan niya kita niliwanag. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon, an sa iyang pagkamuot, daing kasagkoran. An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod sa mamurawayon na pagpahiling ni Jesus. Hinanyugon po niya to an babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Ako, si Juan, sa indong tugang. Kadamay nindo ki Jesus, kadamay sa kasakitan, sa kahadean, asin sa gabos na sa indong tinios. Ako kaidto man sana, man nasa isla kan Patmos, sa paghulit kan tataramo nin Diyos, asin pagsaksi huli ki Jesus. Sa aldaw nin kagurangnan, uminabot sako an espiritu, asin nadangog ko sa likod an makusog na tingog kan trompeta. Isurat mo sa libro ang gabos mong nahiling. Nagsalingoy ako
sa tingog na nagtataram sako, asin nahiling ko 7 bulawan na kandelero. Asin sa tahaw ninda, an sarong lalaki na arog sa aki nin tawo. Halaba an gubing, asin may hagkos na bulawan. Kan siya sa kuyang nahiling, napukan ako, naharos gadan sa iyang pamitisan. Idinuot niya sa ko an sa iyang toong kamot, asin nagsabi, "Dai ka matakot, ako ang kapinunan asin ang kataposan. Ako ang tunay na buhay. Ako gadan asin ngunyan ako, mabubuhay sagkod paman. Uyas ako ang liyabe nin kagadanan, asin nin infierno. Isurat mo ang nahiling, mga nangyayari ngunyan, asin mga mangyayari sa maabot na panahon." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Ang kagurangan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamrawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi kan aldaw na ito, enot na aldaw nin semana. Pirinto ang mga pintuan, duman sa pinagtitiripunan kan mga disipulos. Si Jesus nagpahiling, asin nagpatahaw sa sainda, asin nagsabi, "Mapasaindo ang katuninongan." Pakasabi kay ni, pinahiling niya sa inda ang sayang makamot, asin ang sayang mga hirog. Naugma ang mga disipulos kan mahiling ninda ang kagurangnan. Giraray nagsabi si Jesus sa sainda, "Mapasaindo ang katuninongan. Siring na ako sinugo kan Ama, kamo sinusugo ko." Pakasabi kay ni naghayop siya sa inda asin nagsabi, "Ako anindo ang Espiritu Santo, ang kisayma na kasalan na sa indong patawadon, mapapatawad. Ang mga dai nindo patawadon, dai napapatawad." Si Tomas saro sa kagdua inapod na kambal. Dai duman sa kaibahan ninda kan duminatong si Jesus. Kaya inusipan siya ninda, nahiling mi ang kagurangnan. Alagad siya nagsabi, "Kung dai ko mahiling sa sayang makamot, ang gira kan mga pako, kunday ko ikalaog ang sakong muro sa mga pinagpakuan, asin ang sakong kamot sa sayang hirog, di ako matubod." Pakalihis nin 8 aldaw, giraray ang mga disipulos yaon duman sarong, asin si Tomas kaibahan ninda. Pirinto ang mga pintuan, alagad si Jesus nagpahiling asin nagpatao sa sainda asin nagsabi, "Mapasaindo ang katuninongan."
Dangan nagsabi ki Tomas, ibugtak mo digdi sa imong muro, asin hilnga an sakong makamot. Unata an sa imong kamot, asin ibugtak mo sa sakuyang hirog. Dai ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Si Tomas nagsimbag, kagurangnan ko asin Diyos ko. Si Jesus nagsabi sa iya, nagtubod ka, pulitan na hiling mo ako. Paladan ang mga dai nakahiling, alagad minatubod. Dakol pang mga tandaan ginibo ni Jesus sa atubang kan sa iyang mga disipulos na dai isinurat sa librong ini. Ang mga ini sinurat, tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Kristo na aki ning Dios. Asin ang sa indong pagtubod, makamtan nindos ang buhay na daing kasagkoran. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang kabos. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Marhay na aldaw. Bago ko po basahon ang surat pastoral kan sa tuyang mga namumutan na obispo kan Kabikulan, tugote po nindo ako magtaong kadikit na refleksyon in relasyon sa satuyang pinagseselebrar ngunyan sa ikaduang Domingo kan Paskwa o pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Ngunyan aldaw po sa tuyang pinagseselebrar ang Divine Mercy Sunday o ang Domingo kan Diyos no na pagkaherak. Bako pong coincidence na sa private revelations kay Sister Faustina Kowalska na sa iyang inako, si Jesus sa kadakol na mga pagkakataon nagpasabot o nagpahayag na nagpahayag kan sa iyang kabutan na tawaan nin mahalagang papel sa selebrasyon kang simbahan ang Diyos no na pagkaherak asin by divine providence inipinaglaag sa ikaduwang Domingo kaya kita nagkakatiripon ngunyan sa pagrumdom kan dakulang pagkaherak na iyan nin kagurangnan. Alagad ano ana sa sentro kan selebrasyon niya tuong na Domingo sa Oktaba kan pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Mayong iba po kundi ang mamurawayon na lugad kan sa tuyang kagurangnan. Pinahiling niya an sa iyang lugad sa kadakol na pagkakataon sa sayang mga disipulos urog na kan banggi na kang Domingo kan pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Alagad sa tuya pong nahinanyog na kang enot na magpahiling si Jesus sa sayang mga disipulos, may saro pong absent. Aram po nindo kung si say ang absent, si Tomas. Dahil po duman sa pagtiri po na iyan, kaya napag-usipan lang siya, mapapadapit kan sa indang nasaksihan, kan sa indang kan magpahiling si Jesus sa sainda. Alagad ang pahayag ni Tomas, sagod na dai ko mahiling an sa iyang lugad, dai ako matubod. Namumutan ng mga tugang, si Tomas representasyon kan kadaklan sa satuya. Either mayo ning pagtubod o dating may tubod pero may pagtubod pero nawara o kaya klase nin pagtubod na bakong puro. Pagtubod na kondisyonal. Unless may resibo, dai matubod. Kadaklan sa tuya, perming bago magtubod, lalo na ngunyan sa mga panahon kang fake news, kay puhan ang ebidensyang perme bago magtubod. Siguro dara ini kang mga eksperyensya niya to,
na kita nagtiwala pero minsan dai naging faithful ang satuyang kaulay sa satuyang mga pinagkasunduan. So iba-iba ang satuyang mga istorya, darakan raya, kadaklan darakan raya. Alagad sa pagkakataon na ini, mahiling po niya to na ang pinag-istorya kan mga disipulos ki Tomas sarong bagay na bakong gibo-gibo sana or istorya, kundi initunay na nangyari na si Jesus na buhay liwat. Asin ining bagay na dahil pwedeng kontrahon kang ano pa man na ebidensya. Si Jesus tunay na nabuhay liwat. Asin ang sa iyang resibo, ang sa iyang patutuo, mayong iba kundi ang sa iyang lugad. Asin ini bakulang pagpahiling kan sa iyang ginibo more than sa lugad na nahiling sa iyang kamot, inisimbolo kan sa iyang pagkamot sa satuya. Iyan ang resibo ning kagurangnan. Nakita namo taning kagurangnan na ini nagbuwis kan sa iyang buhay, tanganing kita iligtas. Bako daw na mercy iyang bagay na ayan. Bako daw yan pagkaherak sa satuya. Takong isipon si Simon kita na ang Diyos magtaya kan sa iyang buhay para sa tuya. Do we ever deserve anything from God? Mayo man kitang pwedeng ikahambog. Takong hahanapon kita, kung susukulon kita, gabos lang kasalan ang mahihiling sa satuya. Istorya ning pagtalikod, istorya ning pagpasaluib. So, ano ang iyang satuya? Nakaipuhan kita na ang sarong taong arog ni Jesus magtaya kan sa iyang buhay, magbuwis kan sa iyang buhay para sa tuya. Gabos po iyan, huli kan pagkaherak nin kagurangnan. Sabi kayan, ang pagkaherak daaya sa English, not getting something bad that one deserves. Not getting something bad that one deserves. Dapat padusa ang dapat mag-abot sa satuya, pero daiyan itinao sa tuya, takinoan niya si padusa. And that is mercy. And another interpretation is, ang pagkahirak daaya, getting the good that one does not deserve. Pag-ako kan sarong karahayan, na dai man kita karapat dapat na mag-ako. Iyan ang pagkaherak. No? Dapat dai ka man tandanan, halimbawa, dai ka man tandanan, dai ka man nagtrabaho, pero tinawang ka pa manggiraray. Pero ka itong aki na pinagpangakuan, magpururot ka muning ati. Pero ikayaon sa naman duman sa gilid, nagmamasid lang, dai ka man talaga naghigos na magpurot ning ati. Pero at the end, natawan ka manggirarining tandan. No? Dahil ka dapat mag-ako, pero tinawan ka, iyan ang pagkaherak. Araw kayo ang pagtratar ng kagurangnan sa satuya gabos. Asin, iyan, huli kan sa iyang danay na pagkaherak sa satuya. Namumuta ng mga tugang, butkong ngunyan sa puntong inibasahon ang surat pastoral, kan sa tuyang mga obispo, ini in relasyon sa sarong dakulang pangyayari na mangyayari na sa tuyang aatubangon sa masunod na mga aldaw. Mahalaga po na bilang mga Katoliko, ipahayagtaan sa tuyang patriotismo, ninhulitaan pagkamot sa Diyos, sarong paagi sa pagpahayag man kan sa tuyang pagkamot sa Diyos, iyo ang pagkamot sa satuyang banwa, asin pagkamot sa satuyang nasyon. Ang titulo po kan surat pastoral, mapapadapit sa Pirilian 2022, iyo ang kagurangnan, iyo ang hade,
siya ang namamayo kan mga banwaan. Namumutan kong mga kahimanwa, haranina naman ang pirilian nagigibuhon nyato sa Mayo 9, 2022. Siring kan mga nakaaging taon, sa siring na panahon, bot migiraray bilang sa indong mga pastor na magpahayag nin mga nagkakapirang pagirumdom. Enot para sa mga kandidato, bot ming magpahayag na ang ofisyo sa gobyerno bakong diretso, asin pagsadiri nin si Sayman, kundi ini sarong katungdan na asin paninimbagan, bakong pagkamkam ning kapangyarihan ni paagi nin pagpayaman. Kung igwaman ning katakin na kapangyarihan sa pag-asumir nin pwesto sa gobyerno, ini sinublian sana sa tunay na pinaggigikanan ning kapangyarihan na iyo ang mahal na Dios, tasya ang kagurangnan, ang tunay na hade na dapat namamayo sa banwaan. Ini ang dapat mauton nin mga kandidato na maglingkod sa paaging nakakaagid sa pamamahala nin mahal na Dios. Ang katuyuhan kan ofisyo sa gobyerno, iyon pag-ako ning katungdan na ipinagkatiwala kan mga namamanwaan. Kaya sala ang pamamakal nin boto, ang panluloko, ang pagputik asin pagdaya, makakuasanan nin boto, tanganing manggana. Sala ang pagsamantala sa kadukhaan, asin kakulangan nin pagkasabot kan mga tao. Sala ang pagratak sa kapwa, urog ng gayo kun ini sahot, asin kaputikan mansana. Para sa mga botante, iyo man ini ang satong masasabi. Sa haloy na panahon, sa tunang hinayag, asin lininaw ang mga dapat niyatong hanapon sa sarong kandidato. Arog baga kung sisay ang may maninigong kakayahan or competence. Ang minagalang sa buhay, dignidad asin diretsyon nin tao, ang dai nagagamit nin dahas sa pamamahala, ang matanos, ang may integridad, bakong korapto, asin igwanin paninimbagan or accountability, an igwanin marhay na track record asin platform nin pamamahala, na may pagmakulog sa kapalibutan, an madefensa sa teritoryo kan mga nasyon, an pagmay makulog sa mga dukha asin kasaraditan, asin na ang gabos na ini nakatugmad sa pagtubod sa mahal na Diyos. Sisay baga sa to andai nag-aaram kay ni gabos. Kung kita hinahapot kung ano ang hinahanap ta sa sarong kandidato, haros sararo kita sa pagsambit kay ni gabos. Alagad, ano ta napapasala pagiraray kita sa pagpili? Enot, baka day ta kaya midbid ang mga kandidato, uhabo tang magtubod kung ano mananggad siya. Habo ta halimbawa nin parahabon, alagad pinipili ta parahabon. Tagayod da itaaram an parahabon o habo ta lang magtubod na siya parahabon. Ikadua, napapatubod kita nin mga salang usipon, mapapadapit sa sarong kandidato. Kadakol kayang fake news asin disinformation. Kaya magmaan kita asin tunay na magsiyasat, tanganing maaraman ang tama, ang karahayan asin ang katutuohan. Ikatulo, igwasa sa to nin mga nagpapadara sa mga panao. Mga pangsuhol kun apudon, arog baga kan kwarta o kakanon, daw aram ta nasala ang magpabakalin boto sa siring na paagi. Gayod kadakol kaya sa to ang igwanin makuring pangangaipo. Alagad ang satong dukhang kamugtakan, bakong dahilan, tanganing isuko taan satong dignidad, asin magpadara sa suhol na ang halaga, dayman ngani nahahaloy. Ikaapat, igwasa sa to na mga panatiko na haros ang bahunaan na pupusuan na politiko.
mayo ning paliwanag an makakabirik sa paghiling asin pagtubod. Bakong rason kundi sentimento ang pinapaurog. Mayong pakiaram sa issues kundi sunod-sunudan sana. Depende kung napapaboran asin kung nakikinabang. Dawa sa raot na pamamahala. Bako kitang responsableng namamanawaan kung kita saro sa apat na nasambit. Dahil niya to sayangon ining pagkakataon para sa pagbabago na madara sa tunay na katiwasayan asin pag-uswag. Isipon ta na dawa sarong voto sana an igwa an lambang saro sa to. Igwa ini nindakulang halaga sa pagpili nin mga maninigo na maglingkod sa banwaan. Dahil sukat sana na aramon ta ang mga marhay na sukol nin pagpili o kriteria. Pasiguruhon ta na tugma ang sukol na ini sa pagkatao nin sa tong pipilion. But sabihon, ang maninigo, may integridad, honestong kandidato, iyo ang botohan. Siring man ang midbidnyato na parahabon, putikon, dai pagbotohan. May pangangapudan sa mga panahon na ini, nin pagkabaranga, na kaipuhan tang magkasararo. Alagad ang pagkakasararo, mangyayari sana kung ini nakapatugmad sa tama, sa karahayan, asin sa katotohan, bakung sa sala, maraot asin kaputikan. Iban hantanin pagpangadyi ang sa tuyang mga paghingo, ha? Hagadon ta ang tabang kan Espiritu Santo na itao sa tuan liwanag, tanganing sa liwanag, mamidbid ta ang tunay na maninigo, mahiling man ang katotohan, asin inisarong mapanindugan. Antabayan man lugod kita ni Santa Maria, Reyna ning katuninungan, sa mga panahon na inining kariribukan, asin pagkabaranga. Sa iyang pagsurog, makamtantaman lugod, ang satuyang minamawot na matuninong, asin husay na pirilian. Pirmado kan mga obispo kan kabikulan. Matindog na po ang gabos sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Paglalangkan langit asin dagat
sa espiritu kan aki niyang nabuhay liwat, mamibi kita sa Ama, tanganing mapaumayan niya an satuyang mga pagduwa-duwa, asin mapakusog an satuyang pagtubod. An satong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, maging buhay na tanda nin tunay na pagmakulog, asin dusay na pangataman. Tanganing ang simbahan, mapano kan espiritu kan kagurangnan, na nabuhay liwatasin magsaksi kan bagong buhay sa bilog na kinaaban, ipamipinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga miyembro kan banwaan nin mga paratubod, kita mabuhay na dusay kay Hesu Kristo, bilang dakulang patotoo kan sa tuyang pagkamuot, ipamipinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mahiling asin madoktan ta ang mga lugad sa hawak ni Kristo, sa mga daing sukat, mga daing trabaho, asin mga biktima nin krimen, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing hulikan sa indang pagtubod kay Kristong nabuhay liwat. Ang mga nagehelang sa satuyang mga komunidad, mapakusog asin maranga sa sindang mga pagsakit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit nin kapahingaloan, sa katununungan kan Diyos sa gudpaman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninungan sa tuyang puso, sa tuyang arangon sa kagurangnan, an iba pa niya itong mga kahagadan. O Diyos, sa muyang Ama, tabang kaming magsarig sa puso, na pusog sa saimong kapangyarihan, asin maghalat na matinios sa kalubusan kan sa imong kabutan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
Pamibi kamo matugang, tanganing asako asin sindong atang, magkanig ng akon kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimera kami, nakuon mo ang mga tangkan sa imong banwan, asin ka mga namundag liwat sa imo, tanganingan mga binago, hulikan pagtubod sa imong ngaran, asin hulikan bunyag, magkamit kan kapalada na daing kasakuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, uli sa iya namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkuran, asin nabuksan ang mga atriyo kan langit no nakahadayan sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaaban, patingani man ang mga langit mo na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pamanala kanambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki ni asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang awak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin girare pagpasalamat sa imo, tinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini,
Tayo kadis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuo nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo ka ang pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas sa pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakhinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom makagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimimbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig umagin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot, namibibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesu-Kristo. Jesu-Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ang saong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig o ana siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan ka mo kang tanda ning katuninungan. Uyas Jesus, ang Diyos no na pagkaherak, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag mao umayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog po. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo namimibig kami, naan pakasagot kan sakramento Pascual, padagos sa magdanay sa samong mga isip, uli kay Kristo na samong kakurangan. Malod po ang gabos para sa pamibi, para sa lokal as nasyonal na eleksyon. Mahira ko na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon. Inuumaw niya mo ika, huli kan sa imong balaog ning katalingkasan, na nagtao sa mo ning kapangyarihan, na makapagpili kan sa mong mga lideras sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang napirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram, siring sa pagrukyaw ni Jesus kan makay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang samong boto, magkaigwa, nin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kay itong nagmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon, ang satong nasyon na lugar, ning katanosan asing katuninungan. Sa mong ipinapamibi ang mga lideres na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Divino Rostro, ang lawog kan sa imong pagkahera kasing pagkamot, si San Jose ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa paaling niya mo sa manto ni ina, isabuhay man lugod niya mo ang samong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagbili, katolikong ugali. Amen. Matukaw po ang gabos, bago po kang presentation kang mga candidates sa Reyna Elena 2022, uto lang pong ipabot ining nagkapirang anunsyo. Inot po, pulitar po nagdadangadang na ang eleksyon, padagos kaming naghahagad kan sa indong tabang, suporta para sa mga PPCRB volunteers, kaya igwa po kitang second collection mo niyan ng mga Domingo bago kang eleksyon. Asin ikadua po, kang nakaaging Domingo po, announce ko po itong mga nanggana sa Easter Angel, pero mayo po akong figures kung pira ang nakuata. Alagad, ngunyan po, igwa na po akong figures. Ang gross tapong na income kang Easter Angel, search for Easter Angel, ang first canvassing tapo nagkaigwa ng 96,903.70, as in last canvassing 3,544,768.35, kaya total po 3,641,672.5 centavos. Less candidate share 1,530,124.8 centavos. Ang parish share po 2,111,547.97. Less expenses 230,050 centavos. Kaya net balance po, net 1,881,537.47. So, iyan po ang
present na participant na po darakan pag kondusel po niya to kang search for Easter Angel. Ang gabos pong ini mapapadalagan po sa pagpaayos kang kesa may actually po pinupo na nata saradit po ang mga agihan ng tubig kaya nagpupurak po kung sain naghahanap ning kaya minsan po may mga turo po dyan sa tangod kan sa indong na pepestohan. So hopefully po sa paagi kan pundo pong ini maipairahita po ang bubong kan sa tuyang simbahan in preparasyon sa tag-uran. And then po sa May 14, igwa po ning Archdiocesan Pilgrimage, asin ang ringkunada po linalauman na magkakaigwa ng pilgrimage naman sa Basilica sa May 14, 2022. Asin ang in-charge po kayo ni ang OLPA, Our Lady of Peña Francia Association. Alagad, dawa ba po pong member kang OLPA, pwede man po mag-iba sa gathering na ini. Ang misa po alas 7 nin aga duman sa Basilica, Sabado po yan sa May 14. So yan po ang Peña Francia de Mayo with the theme Mary accompanies us in our journey towards Synodal Church. Ang mga magkapirang estudyante po kang Holy Cross Parochial School will do the floral offering to Ina during the Mass. Since Naga is still in alert level, we decided to cancel the usual Flores de Mayo open to all children in the vicinity. Kaya kadikit lang pong mga aki na higikan sa parochial school ang mabali po diyan. So iyan lang po ang nagkapirang anunsyo. Apudan ko na po si Ma'am Nance Penetrante sa pag-present kan mga kandidata sa Reina Elena 2022. Sa ngaran po ka na Paris Pastoral Council, sa pamamayo ka na Youth Ministry, ipinipresentar po na munguwa na ramarag ang mga candidates for Search for Reina Elena 2022. Enot Julie Rose Sedenio Alcomendas, taga San Antonio Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Iya po igin nira Mr. Manly Alcomendas and Maria Salome Sedenio. Ikaduwa, Ana Albaniel Bigayan, taga San Juan, Nabua, Camarines Sur. Igin po iya ni Ismael Bigayan, asin Georgie Albanil. Ikatulo, Maria Arceli N. Camano, taga San Nicolas, Nabua, Camarines Sur. Parents, Raul Camano and Maria Belia Diligencia Navida. Ikaapat, Mary Nicole F. Insinada. Iya po, taga San Luis, Nabua, Camarines Sur. Igin niran Mr. Telesforo Ensenada, asin Mrs. Elisa Fabiner. Ikalima, Maria Teresa Estilier, taga San Isidro, Nabua. Igin po ni Franklin Estilier, asin Julieta Marilao. Ikaunom, Ashley Jelaine G. Olivares, taga San Antonio, Poblacion, Nabua. Igin po ni Joanne Ganalon Olivares. Ikapito, Keith Marie L. Pasis, taga San Esteban, Nabua. Igin ni Malu Lanuso Pasis. Ikawalo, Gwen Marie D. Ovida, taga San Miguel, Nabua. Igin ni Marshall Ovida, asin Ardin Ovida. Ikasiyam,
Elisa Nicole Reyes, taga San Antonio, Poblacion, Nabua. Igin po ni Ferdinand Reyes, asin Sonia Balagat. Ikasampulo, Micaela Velasquez, taga San Francisco, Nabua. Igin ni Mr. Melchor Velasquez, asin Mary Ann Parcero. Amo po adi mga sa presente, 10 kandidata sa Search for Reyna Elena 2022. Taptapan ta po ng gadsira. Padagos pa man po kami, salamat po kaninyo. Ako sa gusto pa pong maging candidate. So, agko pa po kita tulong slots na bakante. Akoon pa no, na mo gustong mag-iba sadi. Anggan po sa diri pa nag-first canvassing. Salamat po kaninyo ngamin. Matindog na po kita. Ang kagurangan mapasaindo. Asin benisyonan kamukat niya sa makakaman. Anama, asin anakya, asin Espiritu Santo. Tapusan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.